Tá muid an seoinne le Eoin Ó Dubhghaill a bhíonn sig scríomh léir bheasannaí le haid nós buncaí go an dúil. Dírí is bis Eoin Ó Dubhghaill idir seoir nós agus duine bhfuil bar grúige tasú go géirhaid. Ach inniu, tá muid a cáint faoi scannán atá teachtamach sa pictiúrlanna ar an darlaidí go mí aibreán agus tá páirt ag Eoin a hain sa scannán seo. Cean, bris. Le. So, Eoin, inis chum faoin ról atá agat sa scannán seo. Out of Innocence is tam an scannán, agus je amach darlaidí go mí aibreán agus scannán é buine an cás Kerry Babies in 1985 agus an páirt am héin an na páirt Paddy Keane. I love you, Paddy. He is a married man. sé fearr canál a thusan in rud ar fad sí go le bhaile a bhain chéile le gáil le séire atá mar an phríomh chalín sa scannán agus sin agus an cás ar fad is hagan an drublaid ar fad. Páirt beag páirt háhachtach a thosaín an scéal ar fad. Tá sé agus An fear seo tá fós bil. Se fear fear tan seo bhhair Se an ról atá agat an ról Thompson scannán se agus fear a rinnean na rudí seo a chuid na cinnachaí seo ina híal 1985 ach nach rá nerid caint faoi ag an am mar is Sarah an characters is gone on ní an hennachaí áirithe Sarah an tam an characters is gone on is ar a siúd a hit an drocháile lug agus tháinig Paddy machchas rééis tú gláán. Agus is dóí le garid tá go leor áirithe tar éis techt ar an bhód ó hin agus tá an gohfuil is má rud a gohfuil mar an tún scannán sin sa ggóhéics an am ina hála an cás sin. Bhí sé sin an 1985 agus níor cadach daoine coscinní a cheannach gan cad an dochtar agus chomáile sin is hartar an am sin a tháinig an 8ú leasú isteach a bhfuir mud ré leis an nora. So is tóí gur chuidir snocht mai a bheith síon seo a labhairt ar an ábhar sin agus mud a cinál síl nó sa réimse sin in éan. Rilí simú agus an smacht bhí an aglaist tar deile feicáil sa scannán. A bhí fós sách láidirs nach dí crack an tioncar gan scannán fós tábhachtach agus riachtain. Agus cé áit gur féidir le daoine an scannán seo eáil? Is féidir scannán eáil choláid chun amniplex ní beidir sa tí tar feicáil am lá clia go bh amniplex a spáintí sin go na chláid na amniplex inis trilí tá sé le feicáil an aisteoir an seangáile agus tá cheap go mé se mó a fe seachtain ar a leid agus fe muid má hen daoine breanhair asún go dé daoine breanhair mar tá se tábhachtach mar scéal agus tá se go má mar scannán in an hain. Agus cechaí ra se gaibrú le na heisteoirí eile tá sa scannán. Sé ítach clear ítach ó Fiona Shaw tá an ar fad Fiona Shaw ó na scannán Harry Potter sí Harcían Alan Armstrong aisteoir ítach eile Mark Huberman dar nói agus fanún ní láirte tá mar phríomhpháirt is éire sa scannán tá sí Harcían. Agus sé ítach aisteoir óg gaolach is áirinde eáil agus mór a réime ag aisteoireacht ar a scáil an mór agus tásúlam go dé daoine breanúra agus dúirt takeíocht gon aisteoir ítach seo a haganas gáile agus níos táhachtí fós sa haganas Connemara. Agus duine sí job ítach gon sa bhór se agus sa scannán se. Tá masúil go mór le eáil? Gur mí mád. Gur má go tain. Good.